السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي تلاميذ السنة الثالثة إعدادي، جيت لكم بهذا الفيديو باش نعطيكم واحد النموذج ديال الامتحان الجهوي الموحد في اللغة الفرنسية، يعني الطريقة ديال الإجابة، كيفاش تتعامل مع الأسئلة، كيفاش تجاوب باش تحصل على نقطة مميزة، وعلاش ما تكونش نقطة 20/20. اللغة الفرنسية يعني المعامل ديالها 3 يعني مهمة جدا. دونك نقترح عليكم امتحان جهوي موحد لنيل شهادة السلك الإعدادي دورة يونيو 2018 المادة الفرنسية ديال جهة سوس ماسة. قبل من هاد الشي تفضلوا بالاشتراك، ضغطوا على زر اللايك باش تعمل فائدة للجميع، وإن شاء الله. إذا اللغة الفرنسية كيتعطى فيها واحد لو تكست avec des questions de compréhension de la langue et enfin production écrite. دونك غنشوفوا هاد لو تكست، نشوفوا الأسئلة، من بعد نعطيكم الأجوبة. Donc le texte, donc l'histoire se passe aux États-Unis, sur les bords du Mississippi. Le héros, Huck Finn, s'enfuit en canot dans l'île Jackson où il goûte enfin la paix et la liberté. Il raconte sa première soirée dans l'île. Donc هذا التقديم ديال هذا le texte, ça ne fait pas partie de ce texte. غير التقديم ديالو. Ce qu'on appelle la situation du passage باش نفهموا le texte. Donc le texte qui est là, à la nuit tombée, je couvris mon feu, content de ma journée, mais peu à peu la solitude me pesa. Aussi j'allais m'asseoir sur la rive pour écouter le clapotis de l'eau. 3 jours et 3 nuits passèrent ainsi sans aucun changement. Tout pareil, mais le jour suivant, je m'en allais explorer l'île. J'en étais le patron, tout m'appartenait, pour ainsi dire, et je voulais tout connaître. Je découvris des fraises bien mûres et fameuses, puis des raisins verts, des framboises vertes. Tout ça serait utile en son temps. Je flânais ainsi dans les grands bois jusqu'à un endroit qui ne devait pas être loin de l'extrémité de l'île. À ce moment, je faillis poser les pieds sur un serpent de bonne taille qui se faufila à travers l'herbe et les fleurs. Je me mis à courir à ses trousses pour essayer de la voir. Je galopais parmi les arbres et tout à coup, je sautais en plein sur les cendres d'un feu encore fumant. Mon cœur bondit dans ma poitrine sans jeter un coup d'œil en arrière et je filais en douce sur la pointe des pieds aussi vite que possible. إذا من بعد ما قرينا هذا التكست خصنا نقراه عدة مرات باش نفهموه. هنا كيعطيونا دي مو اكسبليكي، دي مو ديفيسيل بحال explorer هي visiter, parcourir, découvrir. La cendre, poudre de ce qui est brûlé par le feu. هنا يعني داك الجمر، داك سميتو ملي كنشعلو العافية شنو كيبقى غير هاداك الصندغ. Flâner, c'est marcher tranquillement, sans but précis. Cendre يعني هو الرماد. Alors compréhension على 6 ديال النقط. compréhension في الأول تيعطيونا واحد لو طابلو خصنا نكملوه من لو تكست. alors كيقولنا شكون هو لوتور. كنجيو هنايا لتحت، دائما تحت التكست كنلقاو السمية ديال لوتور الكاتب. هنايا مثلا مارك توين. لو تيتر كيكون تابع السمية ديال لوتور، لي زافونتور دو هاكلبري فين. هنايا كنديروها. بعض المرات كيعطيونا لا دات ديال
l'écriture ديال لو تكست بحال هنايا 1884 بعد ما كيعطيونا شنو هي ليديسيون يعني دار النشر فاش بان هذاك لو تكست هنا ما كاينش دار النشر نقدروا نلقاوها في شي يعني في شي امتحان آخر. Alors السؤال الأول ce texte est plutôt هنايا تيقول لينا واش ديسكريبتيف يعني وصفي ولا ناراتيف حكائي ولا اكسبليكاتيف يعني كيشرحوا فيه. خصنا on doit recopier la bonne réponse نديرو الكروا في واحد الكارو هنايا et on doit justifier يعني نبينو واش هذاك التكست ديسكريبتيف ولا ناراتيف ولا اكسبليكاتيف. من بعد كاينه هنايا répondez par vrai ou faux justifiez votre réponse يعني كيعطيونا هنايا جمل تيقول لينا واش فغي ولا فو خصنا نقولوا لا فغي ولا فو ونجوستيفيو انطلاقا من لو تكست يعني نعطيو شي جمله اون فراز من لو تكست باش نبينو واش هاد الشيء سي فغي هاك اي دون لو ديزير فغي ولا فو هاك اي بارتي دون ليل افيك سي زامي واش فغي ولا فو ونجوستيفيو يعني التعليل جوستيفيكاسيون هو التعليل. من بعد quatrième question relever dans le texte deux découvertes que Hack a faites dans l'île يعني كيقول لنا جبدوا من التكست جوج اكتشافات اللي دار هاك لو بيرسوناج ديال هاك في dans l'île يعني في الجزيرة. Cinquièmement que alors vous voulez rester seul pour un moment quel endroit choisissez-vous justifiez votre choix. هنا هاد الكيسيون بيرسونيل كيعطيوها لك بيرسونيل خصك تجاوب عليها من راسك يعني شنو هو المكان اللي كتحبذ انك تكون فيه الا كنتي تكون يعني وحيد تو سول بوحدك شنو هو لوندروا اللي غتختار وجوستيفي تعلل. من بعد كيجيو لي كيسيون ديال لا لونغ ديال الكومونيكاسيون على 6 ديال النقاط. هنايا قلنا relever dans le texte يعني خصك تجبد من التكست دو مو appartenant au champ lexical de la forêt يعني جوج كلمات كينتميو للحقل الدلالي ديال لا فوري. داكوغ لا فوري هنايا ان موين اكسبريمون لو بوت تجبد واحد لو موين دو لا لونغ كي اكسبريم لو بوت اي ان موين دو لا لونغ كي اكسبريم لا كومباريزون يعني هنا الاسئله سهله باش تجيبوا فيهم النقاط. من بعد كيقول لك relier les deux propositions de manière à exprimer la cause en utilisant car كيعطيونا باش نستعملو في هذيك les deux propositions l'expression de la cause car ou la conséquence en utilisant tellement que. Alors la phrase هي هذه le serpent se faufile vite Hack n'a pas pu la voir يعني خصنا نستعملو هاد كار اي تيلمون كو النوبة الأولى باش نديرو لا كوز النوبة الثانية باش نديرو لا كونسيكونس. من بعد لا كونجوغيزون كونجوغي لي فيرب اونتر بارونتيز او باسي سامبل يعني هاد لي فيرب لي كي سون اونتر بارونتيز خصنا نستعملوهم في باسي سامبل يعني خصنا نكونو عارفين لا كونجوغيزون ديال لي فيرب بحال هنايا هاد لو فيرب ديال اونتوندر دو تروازيام جروب كيفاش نديرو لا كونجوغيزون في باسي سامبل. Conjuguer le verbe entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. هنايا si les inconnus me voyaient خصنا نعرفو شنو غنديرو هنايا على حساب هاد لافراز si plus l'imparfait شنو كيعطي هنايا من في la deuxième proposition. Choisissez dans chaque liste le moyen convenable pour compléter les deux propositions. هنايا خصك تختار واش pour ولا pour que ولا de peur de. على حساب لا فراز هنايا les inconnus ne me surprennent انا سبجونكتيف خصك تعرف شنو خصك دير هنايا car mais alors هنايا Hack découvre le serpent dans la forêt خصنا نعرفو شنو نديرو هنايا واش car ولا mais ولا alors. Alors من بعد la production écrite كيعطيك le sujet le professeur vous demande d'écrire un petit récit dans lequel vous racontez une journée particulière passée dans un lieu que vous aimez, la forêt, ou la campagne, ou la mer, ou le lac, ou la rivière.
Écrivez votre récit en tâchant de rédiger le récit à la première personne, c'est le jeu. Précisez le lieu et le temps, يعني المكان والزمان. Décrire le lieu et citer vos activités de la journée. دير la description الوصف ديال المكان وتحدث على les activités الأنشطة اللي درتي في اليوم ديالك. Exprimez vos impressions et vos sentiments. يعني خصك تعبر على الأحاسيس ديالك. هنا لي كريتير ديال ليفالواسيون، المعايير ديال التصحيح، شنو كيصححوا لك هنايا، شحال من نقطة في كل حاجة. سي فو ريسبكتي لا كونسين، يعني إلا ما درتيش أوغ سوجي عندك 1 نقطة. لا كويرونس دو لا ناراسيون 3 بوان، يعني خصك دير لا ناراسيون الحكي بطريقة يعني ممنهجة. et progression cohérente du récit produit، يعني خصك تستعمل ديك الشيما ناراتيف. situation initiale, élément perturbateur, péripéties, situation finale. Les critères d'évaluation، ce vocabulaire يكون مزيان، syntaxe نحترمو، phrase correcte. La ponctuation etc. l'orthographe, la conjugaison. إذا هذا هو الامتحان غادي نعطيكم من بعد la correction. إذا دابا وصلنا لكوريجي، نعطيكم كوريجي ديال ليكزامان ريجيونال. بالنسبة للطابلو كنديرو لوتور، الكاتب، نعطيو السمية ديال الكاتب كيما قلت لكم في الأول. لو تيتر دو لوفر لي زافونتور دو هاكلبري فين. Alors, il faut justifier ce texte, parce que narratif, et il faut justifier ce texte est narratif، يعني يحكي فيه الحكي، puisqu'il raconte les aventures de هاك فين. بالانجلي كتقرا هاك، ولكن بالفرنسية كنقولو هوك فين sur une île. نقدرو نزيدو مثلا كاين لي اون راكونت، نقدرو نزيدو كاين لي زيفينمون، كاين les temps qui sont conjugués, les temps des verbes conjugués au passé simple, l'imparfait, كاين le schéma narratif, etc. Alors, Huck est dans le désert. Cette affirmation est fausse puisqu'il est sur l'île. Huck est parti dans l'île avec ses amis. Cette affirmation est aussi fausse puisqu'il est seul sur l'île. Il faut la vraie, il faut justifier. Et même texte ou là, sur cette île et la solitude lui pèse sur le cœur. La solitude lui pèse sur le cœur. Qui le texte. خصنا نعلو من التكست ولا نعطيو التعليل يكون منطقي. La découverte de Huck a fait les découvertes que Huck a faites dans l'île sont les fruits comme les fraises, les raisins, etc., les framboises, et aussi les cendres d'un feu qui indiquent la présence d'une personne sur l'île. Cinquièmement, si je voulais rester seul pour un moment, je choisirais soit la mer, soit une forêt, car ce sont des lieux calmes où on peut avoir un peu d'intimité. هنا خصنا نعطيو الرأي ديالنا في واحد لا فراز، اون سول فراز، نديرو سي وكنديرو هنايا سي درنا l'imparfait. Si je voulais خصنا نديرو هنايا le conditionnel présent. نعطيو واحد l'argument ولا 2 arguments. Alors, la langue et la communication, les mots appartenant au champ lexical de la forêt، يعني الكلمات اللي كينتميو للحقل الدلالي ديال الغابة، la forêt. عندنا les grands bois, l'herbe et les fleurs, les arbres, etc. Alors, un mot exprimant le but, كاين عندنا في le texte pour, et un mot exprimant la comparaison, كاين عندنا pareil, et aussi que. Alors, pour exprimer la cause, نقدرو نديرو هنايا car، نديرو هنا Huck n'a pas pu avoir le serpent car il se faufile vite. Pour exprimer la conséquence, نقولو le serpent se faufile tellement vite que Huck n'a pas pu l'avoir.
Troisième question. Ak flânait dans la forêt et soudain il entendit. Le passé simple. Si les inconnus me voyaient, j'aurais peut-être beaucoup d'ennuis. هنايا عندنا si plus imparfait نستعملو هنايا le verbe avoir au conditionnel. Alors je me mets en garde هنايا pour que علاش لأن عندنا subjonctif خصنا نديرو pour que plus subjonctif. Ak découvre le serpent dans la forêt, mais pour exprimer la position, mais il n'en a pas peur. Voilà. بالنسبة للproduction écrite خصكم ديروا un récit. إذن bon courage et à la prochaine fois.